Faslun, i'lam annal qalba misaluhu misalul mir'ah. Ketahui olehmu bahwa sungguh hati, umpamanya hati itu umpama ceureumen lhôh droe. Meunyoe salah takheun mar'ati, perempuan tu. Mir'ah. Ceureumen, até lagée ceureumen. 116. Dan bermula ilmu hakikat, perumpamaannya itu perumpamaan rupa yang dilihatkan dalam cermin. Nyoe nyang ka gura. Na hakikat inoe. Tanyoe hana tatu'oh. Hana trok keunan lom. Até lagée ceureumen, ilmu yang sebenarnya lagée rupa nyang deuh dalam ceureumen. Dan bermula hasil rupa dalam cermin itu sesuatu yang nomor tiga. Berarti nomor pertama ilée até lagée ceureumen, yang kedua na ilmu, ilmu yang hakikat, nyan rupa nyang deuh. Rupa nyang deuh. Teuntang cara deuh rupa nyan nyang keutiga. Berarti na ceureumen hana toe, hana tajingeuk, ka kheueh ceureumen mantong. Hana deuh rupa. Ka tajingeuk, ka deuh. Nyan deuh nyan, nyan hakikat rupa geutanyoe lagée deuh meunan. Kon hana rupa geutanyoe lagée nyoe, óh deuh eungkong inan. Lagée rupa tanyoe meunan deuh. Jadi, hakikat ilmu hôi jak bak até. Pajan hasé hakikat ilmu nyang trok bak até? Beuna tabeulajar. Han trok keudroe melalui belajar. Cuma lam Bajuri na geupeugah saboh teuk, takrif hasil ilmu ilham. Geutôb, lheueh geupeugah geutôb. Pakon cit ulama hana meusidroe nyang geubuka pesantren ilham. Pesantren belajar mandum. Iktisab. Ilmu, ileumèe geutanyoe lagèe nyoe tameurunoe, muktasab. Ilmu muktasabah. Keunan dalam definisi fiqh, ma'rifatul ahkami syar'iyyatil lati tariquhal iktisab. Saboh teuk tarik ilham. Geupeugah lam Bajuri dalam. Pakon cit keu geutanyoe nyang na ilmu muktasab, rata tajak payah beuet. Kan han geupeuratéb ureuëng mantong, bék payah beuet. Trok ilham. Geujaweueb hinan, meunyoe tapeubuet deuh murit, deuh guru, deuh surah beutôi, deuh surah salah. Meunyoe ileumèe ilham, hana deuh. Soe gurèe hana deuh. Cuma geutanyoe geuatô wirid, geuatô ibadat. Ilmu nyan trok keudroe. Nyoe bak trok keudroe bisa diselewengkan oleh Pak Syekh. Syaitan. Teungoh tawirid, teungoh tazikir, nak trok ilham, trok Pak Syekh, ikheun. Kaseb, nipiôh keudeh, nak woe gampông. Jeuet lôn peurunoe droen, peue-peue nyang peureulèe lôn peurunoe ilôn. Ka itamong nyang hana beutôi. Tawoe teuk, ikawai teuk lé jih. Peue nyang peureulèe ipeutrok phon. Dudoe, hai peutrok lé. Karena cit reuncana geutanyoe bèk na ilmu. Nak tapatéh jih ipeutrok phon. Oh trok bak puncak, jih ka iblueng. Bèk roh, bèk roh lôn, hana meudalèe keu lôn. Nyoe penyebab hana geubuka pesantren ilham. Ikoh lé jin bak teungoh rot sehingga han tercapai tujuan. Karena jin nyoe cukup carông. Carông jih ngon malaikat. Karena Iblis 20 thon pun 20 ribèe guru malaikat Karubiyun. Sigohlom keunong laknat, guru dosen, dosen terbang bagi malaikat Karubiyun. Nyan duek carông Iblih. Tetapi watèe ka geumurka lé Allah, ka geulaknat lé Allah, han geubi posisi nyang mulia. Tetapi keupandaian jih teutap dipergunakan untuk menyesatkan geutanyoe dan jih geuidin lé Allah. Na neubaca lam Quran, han tu'oh lé, ya. Watèe geulaknat Iblih lé Allah, geuuse, geulét idong, hai jak ju. Idong, peue kadang lom geutanyoe Allah, hai. Bèk sidroe kèe lam nuraka, neubi idin. Kutipèe aneuk Adam, nak ramè ku lam nuraka. Geuidin lé Allah. Jadi jih menggoda geutanyoe buet nyang geurestui lé Allah. Maka geutanyoe geupageue deungon ilmu. Ka na ileumèe ka taturi nyoe ngon kon. Watèe hu, payah tapike-pike ilèe, ho ujong. Kadang tipu daya jih na nyang gèt ilèe, ujong hana gèt. Lagèe cuntoh, sidroe ureueng gab that até keuneuk seumayang. Nyan watèe tamong bak syekh, phon ilèe cuba, hai, awai that mantong, baru lheueh azan, bèk seumayang lé. Jak bak kafe, jak bak kafe lé, duek-duek di nangan. Jikalon, han lagot. Tawaran jak bak kafe lheueh azan han lagot. Geuberontak. Mengarah ke masjid, ke musala, meunasah. Jibalek kaset, jigantoe. Oh, hana deungoe kèe kujak jieb ie lé. Boh jak aju bagah. Ka idesak. Tui seumayang bagah-bagah. Ka hana rata keunong. Oh, ka glah inan, rata keunong wudhu sempurna. Tamong aju seuh keue keudeh. Likot imum rot uneuen. Oh, akhé lheueh saleuem. Nyoe keu kèe nyang hayeue ureueng laén pat na likot dum. Seumayang ban saboh ka keu jih ujub. Nyoe tata cara keureuja syaitan. Kon saban mandum itam bèk seumayang hana na nyang iyue. Maka oh watèe ka iyue ho arahan. Geutanyoe ka terdorong untuk berbuat kebaikan. Arahan ujong payah tapreh. Na itimoh ujong, nyoe na itimoh ujong berarti najih bunoe likot. Itulak geutanyoe, yue ibadat aju. Oh ujong ka icok jih. Nyoe keunoe peureulèe tabeuet. Nak taturi teuh nyang merusakkan ibadat. Nyoe keuh lam kitab tasawuf geupeugah untuk pageue ibadat. Cara ibadat lam fikih, pageue inoe lam kitab tasawuf. Man tanaman ka na, pageue hana, irot lé kaméng. Kaméng nyang keubah syaitan. Maka apabila engkau kenal akan ini, berarti na lhèe boh tahap, ceureumen, rupa dan peudeuh rupa keunan. Bèk hana cunggok bak ceureumen. Tadong ilikot, hék tasurak, hana lagoe deuh, hana lagoe deuh. Nyan lagèe na até ka na tabeulajar han tatem. Pane trok hakikat ilmu lam até. Adakala na até kuto, ilmu nur daripada Allah. Nur Allah han jitem bertempat bak teumpat nyang hana gèt, yaitu até nyang ka peunoh deungon dosa. Na ibarat kitab Jauhar Maknun, "Al-ilmu nurun." Ilmu itu cahaya daripada Allah. Saat dia datang untuk bertempat dalam até sidroe-droe ureueng, meubai kalon até ka peunoh deungon maksiat, yarji'u min haitsu atat. Pat ileumèe nyan trok bak Allah, jiwoe bak Allah lom, meuhidong bak geutanyoe. Jadi, meunyoe taneuk teurimong jamé, harus tapeusiapkan rumoh, persiapkan kamar. Rumoh dan kamar adalah hati, tempat datangnya ilmu. Fa'lam, ka tateupeue bunoe, até lagèe ceureumen, beuna tacunggok keunan na deuh, nyang deuh nyan, nyan keuh hakikat rupa geutanyoe keu laén, maka yakin olehmu bahwa sungguh tertegah, terbuka rupa dalam ceureumen baginya lima penyebab. Pakon han deuh rupa geutanyoe lam ceureumen? Na limong boh seubab. bermula salah satu dari limong, rusak surah ceureumen. Ceureumen hana meutôb rot likot. Ceureumen lhôh droe kana cèt likot. Ceureumen teumbus, lagèe ceureumen bintéh nyan. Tajak lhôh droe keunan, pane deuh jalan, moto deuh nyan penyebab yang pertama. Dan dianya rusak sebelum bahwa tadur, berputar, dan berbentuk, dan bersih. Hana taduru nyan keue jih laén. Ceureumen lhôh droe, tapi keue keudeh, talhôh droe likot. Hana deuh. Fasad. Tatasyakkal, berbentuk. Berbentuk na ceureumen, ceureumen lhôh droe. Tetapi muka geutanyoe kon rot teumpat lhôh droe. Wa tasykilu, dan gohlom bersih kuto. Penyebab yang kedua, brôk ceureumen dan geuratan ceureumen. Ceureumen brôk, han deuh. Penyebab yang keulhèe, keadaan ceureumen terpaling dengannya ceureumen daripada jihat surah, dengan bahwa adalah rupa itu di belakang ceureumen. Rot likot talhôh, han deuh. Dan yang keempat, dinding yang diturunkan di antara ceureumen dan surah. Na bintéh. Bintéh tabeng, ceureumen blah déh tabeng, geutanyoe blah noe, ék talhôh, han deuh. Yang keulimong, jahilnya ceureumen dengan jihat, yang dengannya jihat itu surah. Ceureumen bangai hana iteupat rupa ureueng. Rupa ureueng blah timu, ceureumen jigisa keu barat. Nyan bacut saho, watèe takalon nyan bacut saho. Tetapi karena ka geupeugah limong, ka keuh tabileueng beutrok bak limong. Nyan penyebab-penyebab han deuh rupa watèe talhôh lam ceureumen. Kembali kepada pokok, nyan ceureumen contoh. Nyang pokok bunoe geubicara tentang até, maka demikianlah até, dan dianya até itu siap sedia bagi bahwa berpakaian dengan pakaian kebenaran pada seluruh pekerjaan tiap-tiapnya. Até geucipta lé Allah ka siap untuk menerima kebenaran. Beurangkapeue mantong. Nyan ditinjau kepada asal usul até ciptaan Allah, ka siap untuk menerima kebenaran. Dan hanya saja sunyi ianya hak, pakon cit han item duek lam até geutanyoe nyang beutôi. Dengan ini penyebab nyang limong. Penyebab han item nyang beutôi dalam até teuh limong boh bunoe. Yang pertamanya, kekurangan pada zat até. Fasadu suratiha bunoe, anil mir'ah. Até hana beutôi. Karena nyang geumaksud dengan ceureumen inoe até, pakon han ilôb keubeunaran lam até, até masih kekurangan zat até. Lagèe aneuk miet dan ureueng pungo. Nyang penyebab pertama. Até aneuk miet, até ureueng pungo. Sebenarnya até siap menerima yang benar, tapi nyan namanya aneuk miet, namanya ureueng pungo, hana siap karena kekurangan. Kedua, karena ipeuciko lé maksiat dan kekejian yang terekam di até dengan sebabnya maksiat daripada le that keinginan yang menentang dengan agama. Geutanyoe le that heuet, nyang heuet nyan han geubi peuturot lé agama geutanyoe, tapeuturot, tapeubuet maksiat, tapeubuet buet-buet nyang keuji, maka meugeuratan até. Tarakama nyan teureukam, meunyoe tapeue-makna na cocok ngon tulisan, teureukam. Ka meureukam kuto maksiat dalam até. Maka han deuh, talhôh-lhôh droe teuh, tapi han deuh. Wa ilaihil isyarah biqaulihi ta'ala, dan kepadanya meureukam kotoran maksiat bak até, isyarah deungon kheun Allah, "Kalla bal rana ala qulubihim." Kon mandum penyebab, teutapi nyang nyoe meugeuratan di ateueh até mereka itu. Pakon até han lôb lé ilmu peungeutahuan? Karena até ka meugeuratan. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qarafa dzamban faraqahu aqlun lam ya'ud ilaihi abadan." Barang siapa mengerja ia akan satu dosa, dipisah akannya oleh akal yang tidak akan kembali kepadanya seseorang, tidak akan kembali ianya akal kepadanya seseorang selama-lamanya. Tapeubuet dosa saboh, nyan akai geutanyoe hana lé lam jiwa, lam até geutanyoe ka isé dan han riwang lé. Nyan penyebab, peunoh nyang keudua, ilmu han idong dalam até geutanyoe karena até ka berbuat dosa. Karena penghabisannya kuto até bahwa bersih até dengan hasanah. Yang dipeuikot ianya seseorang akannya hasanah. Yang sebenarnya, saat geutanyoe ka tapeubuet dosa, harus siap untuk mengerjakan kebaikan. Karena begitu tapeubuet dosa, akal ka disé, han riwang lé. Cara peuriwang akal bék disé, peubuet kebaikan. Keunan lam hadis, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata." Peuikot olehmu akan sayyi'ah, akan hasanah. Ka roh takeurjakan buet larangan, nyan harus siap mengerjakan kebaikan. Tamhuha. Tapi harus sebanding. Bék hasanah ubé, sayyi'ah rayeuk. Hanjeuet. Hasanah tamhuha. Tapeuiréng sayyi'ah deungon hasanah nyang ék disampoe lé hasanah akannya sayyi'ah. Perbandingan. Tapi porno bacut bagi nyan. Ureuëng meuseutuboh ngon ureuëng inong saat mén. Mén 6 uroe, sa dua lhée nyan permulaan 1 dinar. 1 dinar 4 gram 800 mili geuyue meuseudeukah. Uroe keupeuet, keulimong, keunam, seteungah dinar. Nyan kheueh perbandingan. Nyoe ka takeurjakan sayyi'ah, tatempé deungon hasanah nyang ék ili sayyi'ah. Nyan perbandingan tanyoe. Meunoe bak kalon minyeuk ureuëng mita seudeukah, ôn 2000 sayang untuk parkir. Nyang 1000 tapulie. Itu sayyi'ah dengan hasanah, sedekah hanya 1000. Ya. Muphom kan? Meunyoe peureulée tôb sayyi'ah dengan hasanah nyang imbang. Model kana contoh kan. 1 dinar sedekah bersetubuh di awai darah. Di ujung darah setengah dinar. 4 gram 500, 800 mili. Padub keupeng, padub juta. Nyang lagée nyan perbandingan tergantung peue sayyi'ah nyang takeurjakan. Walau kana duna dzambi lazada isyraq qalbi. Dan jikalau ada hasanah tanpa dosa. Sidroe ureuëng amal keubaikan mantong nyang na, amal dosa hana, sungguh bertambahlah bersinar até. Jadi gara-gara dosa kuto, meunyoe hana dosa, até sabe dalam keadaan bersinar. Penyebab nyang keulhée, pakon han deuh rupa watée talôh lam ceureumen, iéleumé pakon han trok lam até, bahwa ada ianya até terpaling dengannya até daripada jihat hakikat yang dicarikan. Iéleumé nyang tamita kon iéleumé nyang geupeuwajéb lé syarak, mubalig. Hai tamong lam até. Karena até bunoe jiteurimong ileumèe dari nur Allah. Maka adalah keu até keupada tartib taat. Geutanyoe meunyoe peureulèe até nak gleh, nak trok ileumèe keunan, atô buet taat. Dan sepatutnya bahwa ada ia seseorang seperti barang yang berkatalah Khalil alaihissalam, "Inni wajjahtu," bahwa sungguh lôn, lôn peuhadab, lôn peuhadab até lôn, "lilladzi khalaqas samawati wal ard." Tapeuhadab até keupada Allah, nyan baru trok ileumèe. Inoe até teuh ho laén, membelakangi Allah, han trok ileumèe. Ar-rabi' al-hijab, penyebab nyang keupeuet han trok ileumèe dalam até geutanyoe, padub. Kiban cara padub? Dan bermula demikian cara padub até dengan ilmu sehingga han trok, bahwa ada dalam rahsia até sisa keinginan. Na heuet-heuet nyang hana lom trok, nyang heuet nyan hana cocok menurut pandangan agama, nyan padub ileumèe han trok bak até. Ataupun rusak iktikeuet nyang ka terdahulu pada masa kanak-kanak dan tinggailah bekasannya. Yoh ubit geutanyoe salah didik, roh geujok bak TK, SD, SMP, IT, guru agama awaknyan tuha i langèt. Óh rayeuk hana sapeue ubat. Nyan sabe ileumèe, nyan han trok cit ilmu hakikat. Nyang secara hakikat ileumèe meurumpok, tapi hana beutôi kadang-kadang. Wa baqiya athruha, kekal berkasannya akidah nyang na watèe aneuk miet, iktikeuet nyang hana beutôi, hana tadidik, hana tapeuubat, nyan penyebab terhijab ilmu. Al-khamis, al-jahlu bil jihah allati minha yutlab. Nyang keulimong, jahé deungon jihad nyang daripadanya jihad dituntutkan ilmu. Salah kaprah. Tamita ileumèe agama nyang iktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah, roh tajak bak pesantren Imam Syafi'i, bak papeuen di dalam iktikeuet bid'ah. Nyan gèt that brat. Di Jawa cukôp le ka. Geutanyoe ka na di Aceh saboh daerah Sibreh, pesantren Imam Syafi'i. Tunyok keunoe baru di dalam jih Wahabi. Karena awaknyan meunyoe dimeusom bocor. Jadi jibalek, ituléh bak pamflet Ahlussunnah wal Jamaah, Imam Syafi'i, nan-nan ulama Ahlussunnah. Ureueng teudorong jak jok aneuk keunan. Peue lom meunyoe pri nyoe, nyoe that bahaya bagi geutanyoe Aceh. Jipeugah lé awaknyan, "Minta aneuk miet keunoe mantong, bajèe kamoe bloe, bu kamoe bi." Hana ipeugah bacut teuk ileumèe pih lagèe kalak kamoe bi. Geutanyoe ureueng Aceh asai kapré, kapré. Ya, jok aju aneuk keunan.